Ah, moi, ok, qui avait un autre compas qu'on avait avant. Oui, c'est ça, comme d'autres. Oh, allez, mon cousin, Pictures. Ok, il y en a qui m'ont dit, c'est un mec, on a les Kirmans, Kaksa, et que ce soit là, un carreau, Klinus. Oh, Svo að leiða sér til að vona að það og eitthvað sniðugt að fyrir aftur hérna og vilja gera Kopa Esta og það var aðlengja hérna Svona Ok, svo ætla ég að velja alla einum á þann sömu mynd, velja ykkur aðra mynd fyrir fæl og velja hérna aðra andri sönda mynd og ég ætla þetta að sjást meira í gegn engar, ok, svona svo ætla ég að setja hérna eitthvað sepa effekt á þetta, ég ætla að láta þetta vera eitthvað, hvað var að segja, svona Og svo skulum við láta þetta vera glóa eins, við skulum þetta hérna bara. Og svo skulum við rotate þessu aðeins hérna í 3D, svona eða svona, hérna líka þessi, þetta er bara plain, þessi hérna, þessi. Þessi ættum við Ctrl-Z, undo og ættum setja á þetta eitthvað skugga hvernig kemur það út svona bakvið þessa þegar þessa svona ég prófa þetta Og, já, hérna komum við aldrei sandal bakgrunn. Við byrjum aldrei í vördart eða hvað sem er til þess til þess að, hérna, til þess að skrifa inn á þetta. Svona, settu, og fæði eitt með þessu aðeins þetta sé bara hérna svona og látum þetta bara duga í bíli lokuði, Windows lokuði, Shift og